来看看你的星座用英语怎么说。第一，白羊座 Aries。第二，金牛座 Taurus。双子座 Gemini。巨蟹座 Cancer。狮子座 Leo。处女座 Virgo。天秤座 Libra。天蝎座 Scorpio。射手座这个巨长 Sagittarius。摩羯座 Capricorn。水瓶座 Aquarius。双鱼座 Pisces。那你什么星座呢？评论区写一下。